i lau gagana ma lau aganuu. O lenei polokalame ua tuufaatasia e le Ofisa o le KVZK ma le Amerika Samoa Humanities Council. O le polokalame ua fuafuaina e toe fafagu ma faamanatu ai ma toe aoao le atunuu i ana tu ma agaifanua aemaise le gagana. Taitaia le polokalame ma faatalanoaina e le Afioga Afamasaga Ofisa. E toe fia faatalofa atu i lau faafogafoga mai Samoa i lenei po mo le faaopoopoga o le tatou polokalame. Le polokalame tuufaatasi a le KVCK TV ma le America Samoa Humanities Council mo le faalauteleina o le gagana ma le aganuu. I le tatou polokalame talu ai, sa tatou talanoaina ai le taua o le tautua faa-Samoa e tautua i ana mea aupito sili. O mea sili e maua e le Samoa e osi ai lana tautua. O a mea sili e tagolima i ai le vao, tagolima i ai le sami, o agaifanua, o mea na e faapolopolo ma faaagaagasua e le Samoa e fai ai lana tautua, pei ona tatou taua le pati fataloto ma le pati teevao. Atonu o le pogai foi lea ua masani ai lava le soifuaga masani o le Samoa. E mulimuli ane nei la taunuu mai le talalelei ma le lotu, ma ua masani ai Samoa e tautua i ana mea aupito sili e le gata i le atunuu, ae tautua ai foi faapena i le talalelei ma aga o faigalotu o Samoa. O le po nei la, o lo o mafaatasi atu ai ma le susuga i le alii faifeau o le Ekalesia Metotisi mai Fagatogo, le susuga ia Aisoli Tapa Iuli, e faasoa mai foi sona silafia aua le talanoaina o le tatou mataupu. Talofa lau susuga le alii faifeau Aisoli. Talofa lava lau Afioga Afamasaga, e faatalofa atu foi i le paia o le atunuu ma le faafofogaaga i lenei po. Talofa lava. Ia, o lou valaaulia i lenei afiafi e taua i o matou loto e faasoa mai foi sou silafia e tusa ma le tatou polokalame tau amata. Ma e sa ou faaalia i le vaiaso ua mavae, o le gagana Samoa, e le o se gagana na tufi mai ai fafo. O le gagana na tupu ane ai ona vaifanua i gaioiga o le vao, gaioiga o le sami, ia atoa foi ma le vanimonimo. A o le soifua tautua foi o le taulealea Samoa, e tua i ona faamanuiaga. Ae i ai le taofi, o faamanuiaga o le ala lea o le tulituliloa o le soifua osiosi ma le soifua o le tagata tautua Samoa. Ae le tofua faamanuiaga, ma e talitonu pea lava Samoa i ana faamanuiaga. O le pati fataloto, o le filifilia lea o mea aupito taua ma mea aupito sili o le maumauga e pei ona taua i le vaiaso ua mavae. A o nai mea faaleiloga o le maumauga, mea na e tua i ai le aiga i aso fai pea. A o mea sili lava ia o le maumauga, e faaagaaga mo le osiosiga o le tautua i le matai. Sa tatou talanoaina la talu ai, ma peiseai o lo o i ai se faamoemoe i tala atu o le faapolopolo o mea sili mo le maumauga. E i ai le mea e masani ona fai i aso la e tau o le talomua. O le a sou silafia e tusa ma lea vaisua o le aganuu ma le pogai mai ai o nisi upu o le gagana? Ae ou te le i tali atu Afamasaga i le upu talomua, ae taua i lau faalogo lau saunoaga i le upu pati fataloto. Aua e le na o se talomua e faapolopolo ai le pati fataloto. E faapolo le pati fataloto po o se oso. Samoa malaga i na ona po. Afai e le o se oso, ia a o se matua tausi. E tasi na itu ou te vaai i le pati fataloto. Afai foi e le o se matua tausi, a o se faapolo po o se o ni manaoga o se igaga tō o manu mai se fua sue i le faiva o le tautua o le taulealea i le matai. Afai foi la ua faapolopolo le Pati Fataloto ona o le Talomua pei ona e saunoa, faafetai ia. Ia atonu o nei aso ua leai ni Talomua, ma e pei ua tau tasui foi lea ni upu po o le uluai fua. Ia a o nei foi aso ua ese faiga, aua o aso la sa leai se lotu, ae ou te talitonu lava sa i ai, sa muamua i ai se agaga o Samoa e neenee foi lea i se mea, i se mea maua, se mea maua. Pei la o talo nei, talo sa neenee ai afai e le o ni mitamitaga i se matua tausi. Ia, a o se mea e faapolopolo aua se oso o se aiga po o se tagata asiasi mai i le aiga po o ni fua sue foi. Ae afai o le sauniga lava ia o le Talomua i lou mafaufau, ia, o tasi ia auala e tō ai manu o le tautua o se aumaga a se nuu po o se afioaga. Manaia lau upu o le faapolopolo. O le a le uiga o le upu faapolopolo? O le uiga o le upu faapolopolo i lou mafaufau, o le upu Samoa le faapolopolo. A o lona uiga o ni mea teu, mea teu foi lea ma se agaga, o mea e teu faaagaaga i se faamoemoe. O le uiga lena o le upu faapolopolo i lou mafaufau. A faapolopolo la mo le Talomua, ia ua le toe faia ni Talomua i nei aso. O lea foi ua e saunoa e tau laina tutusa ma le upu uluai fua. Masalo po o se upu faatusi paia, o le a sou finagalo? I le masani po o tu faa-Iutaia, o uluai fua, a o le upu faa-Samoa lea e fetaui ma uluai fua faa-Iutaia, o le Talomua. Afai tatou te o i le faa-Iutaia, e i ai le upu faa-Iutaia i le mea nei, o le Pentekoso. O le Pentekoso o le sauniga, sauniga faafetai a Isaraelu i le Atua i uluai fua o faatoaga, so o se uluai fua, so o se fuata. Ae faaputuputu mai i ina o latou uluai fua. Ia, e fai ai, o le uiga o le upu Pentekoso, ia lea e lau silafia foi e tagata lotu, pei ona aoaoina tatou i le talalelei nei ona po. O le 50 aso e maea, e faitau mai ina ua maea le Paseka, ona fai lea o le Pentekoso. O le latou sauniga faafetai i le Atua ona o fua o faatoaga. O le Pentekoso la, e tai faatusatusa i le aso lea ua i ai foi le aso faatatou i o le Thanksgiving, o le aso faafetai. Ia, se mea faapena i lou taofi. A o i le Pentekoso e fai ai le fefaaliaiga o uluai fua. Ia, o lea lava. Talafeagai ma le Talomua faa-Samoa. Talomua faa-Samoa. Ia, e i ai le mea e masani ona fai foi i inei, o le fefaaliaiga o fua faatoaga, farm fair. E tau lea mea o le e talifetaui ma le Talomua. O le a le faamoemoe o le farm fair? O le farm fair e faaali ai fua o faatoaga eseese a lea itu ma lea itu. E pau lava lona eseesega i lou mafaufau faa-Samoa ona o le Talomua o le fefaaliaiga o fua o faatoaga a le nuu lava ia. Ma o le faaaliga o le tautua e fai e taulelea agai i le nuu o alii po o le nuu o matai. Pei la ona ou fai atu, e ala ona tilitili alualu le tautua osiosi a le taulealea, ona e i ai le mea la e taatia mai luma lana e te tulitulia. E tua le tautiga, tua le pologa o le tautua i ona faamanuiaga, ma e le tofua faamanuiaga. O Samoa foi o le atunuu e talitonu i ana faamanuiaga. Aua a fola mai nei le Talomua a Taulelea, e moni lau saunoaga, i totonu o le Maota o Alii o lo o i ai foi taaviliga o le soifua faamatai ia, o la e taavili ai i totonu o le Maota. A lau mai le Talomua a lea matai, e oso ae lona loto mimita agai i le tautua a lana fanau. Ae O le mea atoa la i le silasila a le afioaga atoa pe a uma ona fola mai le talomua, o i ina e to ai faamanuiaga a le nuu. O. E i ai se agaga faapena o le mea tau o le farm fair lea e te taua nei, lea ua faaonaponei ai pe afai lea o le a taua nei e faatusatusa mai le talomua i le farm fair po o le faaaliga o uluai fua. E i ai sona agaga faapena o le Malo ma e taulamua i lena polokalame e to ni manu o le aufaifaatoaga. Faafetai. Ona pau lava lena o le eseesega faaona aso la, le toina o manu i aso la, ma le toina o manu i aso nei. O le toina o manu i aso nei, a oo ina lau ia, e vaai fua o faatoaga ona faamaumau lea po o ai e sili. O le toga la o manu o faamanuiaga faa-farm-fair, po o le faaaliaiga o fua o faatoaga, e avatu mo mea o faailoga. Siaki. Faailoga tupe, faailoga i mea faigaluega. Ia, pei o le mea lena la o la ua tuli agai i ai le soifua tautua po o le soifua galue o le mea o le tagata faifaatoaga i ona po nei, e tulituli leaga e i ai le faamanuiaga la o lo o i luma, ma o le faamanuiaga la lena mo mea o faamanuiaga tino mai, o tupe, o le tufaga o mea faigaluega, e i ai agaese, o suo, tolopa, mea eseese faapena. A o le toga o faamanuiaga o talomua, talomua lava ia faa-Samoa, e leai ni mea tino mai faapena. Pau lava le mea e te faalogo i faamanuiaga, malo galue, malo tautua, ua malie tautua, ua malie ma le lautua. Ia, o outou mama na. Ia su outou ivi, ia malolosi outou pute, la lelei o Sasae, matagofie o Sisifo, manu na, faaliuliu mai aua outou taimi galue. Ia, o faamanuiaga na. Ona alu lava lea o le taulealea ma afisi i lona loto faamanuiaga ia ua pese atu ai le toeaina. Ma e le mafai ona sese i le talitonuga o le tagata Samoa. Faafetai. Tau faamagava sia mea se i tau. A faapea mai la le faamanuiaga a ia su outou ivi, ia malolosi outou pute. Ia o le a le uiga o ia gagana i le lea e fau mai tua i le vao, aua e oo mai lava i ona po nei e mafai ona ave ai se faamanuiaga. A oo foi ina malie le Maota, ia o upu ia e te faafofoga i ai. Malo le, malo le osiosi. Tusa foi po o ni mea faale-Ekalesia, e te faafofoga i ai, e faapea mai le faifeau, malo le osiosi, faafetai tautua. Malo masuisui. Malo masuisui. E fofoga le lagi i lo outou maau. Manu na, ai o le vao, ai o le sami, sagai ane ai o le vanimonimo. Manuia o Sasae ma Lalelei o Sisifo, faaifoifo i ou taimi galue. Ia malosi lou pute. Ia. Po o le a le uiga o ia mea? Ia ona aumai lea o le filosofia o se isi mafaufauga o le uiga o le upu pute o le ola. Pei o lea faapea mai le toeaina, ia saga umi lou ola. A su ivi, ia e masalo po o le, tala, po o le upu faafeagai o le mamago o ivi. A mago ivi ua vaivai ma aveesea le malosi. A su ivi, ia saga faaopoopoina pea le malosi. O le uiga o le upu su ivi i lou mafaufau, o le upu la e tu ai le Tusi Paia i le mea lena, ia pepe outou manua. Ia fai, aua o le tusi o Faataoto la i ai, ia fai le afioga po o le poto o le afioga a le Atua, ma vailaau e malolosi ai, e togafitia ai outou manua. O le faiva o le tautua e pei ona faalogologo atu Afamasaga o saunoa vaeane le faafofoga a le atunuu. O le faiva o le tautua o le faiva o maosiosi. O le faiva tafetotoi tulou. Ae o lau, o lau lagona na i upu i toga o manu o le au tautua e mai le faletele, ia su outou ivi. Ia po o le a ni lavea, o a ni manua, o a ni mala e lama ane i le faiva o le tautua. Ia, ia avea, ia avea lea aso, le aso e to ai manu, ia, ma ala atu o se vailaau i manuanua ma le maosiosi o le taumafai mai o le faapolopolo o le aumaga. Manuanua i le tautua. Ia. Ia malolosi outou pute pei a o lea sa e saunoa. Ia aua ne i mai se isi, aua ne i oti se isi. Pei o upu faigofie ia ma lata mai faaonaponei foi lea tau faamatalaina ai. Ia maua pea se lo outou ola. Ia pepe outou manua, faamalieina outou i lenei aso ina ua faapea atu le nuu e ama o paia o manu na ma manuia na o le lumanai. E i ai foi lou taofi Amasaga o le mea o lo o ta i ai le mea nei. O ai ai le upu foi lea faa-Samoa e au i le tauola e au i le fagota. Na uma na tua le faletele i le faleoo, tua le faleoo i o i le tunoa, tua le tunoa i le tafatolu pei lea na e saunoa i ai, o le sami, o le vao ma le laueleele, a, ma le vanimonimo. Ona toe faasolo mai lea o galuega o mea na agai i luma i i le faletele. O le uiga o lau upu, o lou mafaufau, o le au i le tauola, au i le fagota. O e sa tautua, o latou foi na o le a to atu ai manu i tupulaga lalovaoa lea e faasolo mai nei, lea e faasolo mai i le agai i luma o se nuu po o se afioaga. Aua foi e pei ona, o mea uma e afua mai, e afua mai le vao, e afua mai le sami, e afua mai le vanimonimo. O le ola atoa o le soifua ma mea uma e tutupu mai i totonu o le tafatolu lea. E i ai foi se taofiga sa ou mafaufau ma ou faaali atu. O le gagana Samoa e pei ona ou fai atu, e le se gagana na tufi mai ai fafo. O le gagana lava na totogo ae i ona vaifanua, i taga ma aga a ona meatotino. O le mea foi lea e faapea ai lou taofi, e ui ina o le gagana o le aganuu o lo o tauave ai le aganuu lale e faaaoga i le faletele, a o le gagana na fau atu i tua i le vao ma le sami ma le laueleele. O le gagana Samoa atoa ma le ola o le gagana na fau mai tua i ona vaifanua. O le tagata foi la e masani i ona vaifanua, masani i lona eleele, masani i le sami, o le masani foi lena i le gagana. O lumafale, pe a mafaufau i ona po nei, o lumafale sa tali lumafale i isi gagana. Tatou te le teena gagana mai fafo e pei o le gagana Peretania, o gagana Falani, ma nisi gagana eseese ua faaopoopo mai i le tatou gagana i nei ona po, ua avea ma vaega e tamaoaiga atili ai le gagana Samoa. A o lou taofi moni lava, o gagana na sa tali lumafale ai le atunuu. E le i taunuu mai i tuafale i le mea na inisinia mai ai le tatou gagana. Manatua foi o le lotu na taunuu mai taunuu i o tatou alii, talia i ina, o ona gagana faalotu uma, lea ua faaopoopo i le gagana Samoa auliuli, ma avea ai o se vaega o le tatou gagana, ma ua tamaoaiga atili ai lana. O le isi lea vaega e faaola atili ai le gagana, so o se gagana, o le faaopoopo mai o gagana mai fafo. Ia, taatia la ou te le iloa pe na faafefea ona faapipii atu isi gagana i isi gagana. A o tatou lava ia i lou taofi i Samoa, o le tatou gagana auliuli fau mai o tatou vaifanua. A o le tatou gagana faaopoopo mai isi atunuu, sa tali lumafale le atunuu, ona aumai lea ua faaopoopo i le tatou gagana. Ia lea la ua tatou ua oo i ona po nei ua gagana ai le atunuu. Ua faigofie ona e faalogo atu i tamaiti i ona po nei, oh, ou te alu atu nanei piki oe. Ia e leai se piki i le faa-Samoa. Ua taatia la le upu Samoa auliuli, a ua ave le piki, ua avea ma tatou upu, a tatou upu masani. O isi foi taimi ua tatou talanoa e pei o se ula sui fifiloi. Ua aumai le upu Samoa tuufaatasi ma upu papalagi, ua avea lava o le gagana atoa e tasi. Ou te... Taua lou, taua lou taofi. E i ai nisi upu e, se i fai atu pea lou taofi i le mea tatou te fetufaai ai. E mafai foi ona ta faaaoga i i le upu siosiomaga. O le gagana a Samoa e afua mai lona siosiomaga. O le vanimonimo, o le sami ma le vaomatua. E mafai foi ona tatou faaaogaina le upu fofoaga. Fofoaga, ae i lou taofi e afua mai i so'u malamalama faale-Tusi Paia, ana faapea e fuafua muamua e le Atua le tagata o lana fofoaga muamua lea, po o se, po o se tagata gugu. Le lea ou te tau matau atu i le taua o lou taofi. Po o se tagata gugu e leai se mea e gagana ai. E leai se mea e gagana ai. Ae silasila foi i le, i le, i le tala o le Tusi Paia. Ina ua afio mai le Alii ua silasila atu i le gaogao ma le nunumi o mea, ona fau lea, ona fau lea, fau le vanimonimo, fau le vao, fau sami. Ia ona toa fau ai lea o le tagata. Ia o le isi foi lena faamaonia o le mea lea ta laulau vilo ai nei tupulaga o le talalelei o le Atua alofa. Ana faapea o se Atua le alofa, ia po ua tuu le tagata i luma o ana lana foafoaga, ia ona leai lea o se mea e ola ai ma gagana ai. E i le upu na taua i ina i le foafoaga. Ua uma nei na fai le foafoaga, na fai lea o le tagata, ona fetale atu lea o le Atua. Ia o mea la ia e te pule ai. E te faaigoa. Faaigoa e oe mea. O le uiga o le upu po o le uiga faamataupisili o le upu faaigoa, tautala ai. Tautala ai la oe i mea na. O lau gagana lena. Ae taua le mea lea o le aute, aute. A lea ua maua le upu aute. Ae taua le mea lea o le tu po o le amu, amu. Ia, ae lane se isi mea i luga i o ae faapea lele, ia lele, lea ua maua. Pei o le mea lea lea e taua ai lava. I se malamalamaaga foi e afua mai i le Faletusi Paia, e tau fuafua atu i le piitaga o lou taofi i lou finagalo Afamasaga, o le gagana a Samoa e inisinia mai tuafale. E pei o lea ua ou fai atu, e inisinia mai lona siosiomaga, e inisinia mai i le foafoaga a le Atua ua uma ona fai, ona tuu lea o le tagata i i. Ia, ae pau lava o le mea, e taua foi ia au le isi itu, ia, o le fetufaaiga o gagana a atunuu, lea ua leai ai se tuaoi o le sau o le papalagi nanu mai i le Samoa, ona faaaoga ai lea o le Samoa o le upu nanu lea na mai i lona uso a tuaoi. Ia atonu foi pe alu atu le Samoa ia faa-Samoa atu i o i le Toga po o Tahiti po o a, ona fetufaai lea, ia, mai le inisiniaina o a latou gagana i tua atu, i tua atu o mea e tua i ai. Mea o lou lea faaopoopo atu foi i lou finagalo. Le, e fou lau faalogo i lau susuga, atonu po o ona o lau susuga o le faifeau ua aliae mai ai. O lou lava taofi, a tau le mea lea o le Pentekoso o le afio ifo o le Agaga Paia. A lea ua ou faalogo atu o le Pentekoso o le talomua, o le faaaliga o fua o faatoaga. E faaali fua o faatoaga ae afio mai ai le Agaga Paia. Ia, te matea pe le taua e le tou Ekalesia le vaimea lena, ia, o le matou lotu e faamalamalama ai lava le mea lena. Ae o le upu Pentekoso, o le 50 po o le 49 aso faaopoopo le isi aso e tasi na 50 lea, e faitau mai tua i o le Paseka, sauniga foi lea a Iutea e tau o le Paseka. Ona fai lea lea o le latou sauniga lea, tasi lea tausamiga, o le tausamiga o faaaliga o fua, o uluai fua, po o le faapaiaina po o le lotu faafetai a Iutaia. E fetaui tonu la le o atu i ina ma le faatalitali o lena o le ausoo. pei ona faatonuina e Iesu, aua le taape ae nofo i se mea e tasi. O le aso tonu lava lea o le o le latou sauniga lea, ia ae, ae malotia loa i le afio ifo a le Agaga Paia. Ua faamanuia e le Agaga Paia. Atonu foi e i ai se sooga, ia pe a tatou mafaufau faale-mataupu silisili i lea sa e saunoa, e fai le talomua, e fai le talomua e aumaga, e gaosi ma masuisui le aumaga i le talomua, ma le agaga faananau i manu to po o i gaga to mai o i le pulega a matai po o le maota. Afai foi la tatou te tuua ane i ina, o le aso Penitekoso lea po o le talomua lea a Iutaia, o la latou lotu faafetai i uluai fua o faatoaga, a o lea ua to manu mai lagi. Ua afio ifo ai le Agaga Paia, ia, ma faaaupegaina ai le au tautua o le Talalelei. E manaia foi lau fesili, ua ala atu ai lea tulaga o le. E, i le pepa lea ou te tilotilo atu, gagau le vao, asa i le gasu, taia i le tuluvao, asa le vao filifili. O ia mea uma e pei o ni, o ni mea e pogai mai i le vao. Ae o ni matafaioi o le mea o le taulealea tautua. Masalo a tuufaatasi o le upu ou te tuua i ai o le faigata. Aua e le tatau ona faigofie le mea o le, o le asa i le vao filifili. E le tatau ona faigofie le, le asa o le gasu i le taeao. Ae masalo e ui ai ina faigata, atonu o lona pogai lea e ala ai ona, ona faaitiitia le, ona, ona manatu faatauvaa le taulealea tautua i le, i le malulu o le taeao, tusa pe taia i le gasu, taia i le tuluvao, ma asa i le vao filifili. Ae ona o le, o le tautulisuliina lava o faamanuiaga. Ioe. E le o se loto foi o, e le o se loto foi o Laumaga i lou lea taofi. E taulamua lava le faletele i mea uma. A taoto le autiapula, le uiga o le upu ua taoto le autiapula, a sau se faatonuga foi lea mai luma o le maota, fai le asiasiga a le aumaga. Ia, ona afua lea ona, ona afua lea ona i ai upu na, taia i le tuluvao, asa le gasu, asa i le vao filifili, paotia le vao, e paotia le vao. O le uiga o le upu, aua e le mafai ona, e le mafai ona pao, ona lagona se pao o se vao i se taulealea se toatasi. O le paotia o le vao i lou taofi, ua taufai galulue le aumaga atoa, po o le au tautua, talu ai ona ua taoto le au, le autiapula, ona paotia lea o le vao. Ia na, na afua ai lea o le mea lena, e vaai po o fea le, e vaai po o fea le malu taeao. Ia vaai le mau gagana e maua mai ai i le tulaga lea. Vaai po o fea o taatia ai le malu afiafi e galulue i ai ina ia faapea ona faataunuuina le finagalo o le nuu ia po o le po o se finagalo foi e autasi i ai le aumaga. Ia ona tuli lea ia ina ia maua le upu, maua le upu tulai mai, tulai mai ola. A tulai mai ola, ia ona maua lea o le upu lea sa ta talanoa analeila, o le pati fataloto. A maua le pati fataloto, ia ona tulai mai lea o faapolopolo, faapolopolo ona o se faamoemoe, faamoemoe, ia e to ai manu. Ia o le, o lou lea taofi foi lea pei ona e talanoa mai i le faasologa o upu na, ia atonu e malie foi i le faafofoga a le atunuu ma Manaia lou, masausauga o lou lenei upu lea o le paotia le vao. A paotia le vao, e faatoa paotia le vao ona ua taufai galulue le nuu. E le paotia le vao i le galue lava o le taulealea ia e toatasi e fai lona maumaga. E te taofi o le pogai lea o le mea faa-Samoa e tau o le talaloa. Aua a alu le tagata e toatasi e fai lona maumaga, Ona pule lava lea o ia po o fea le mea e fai ai lona maumau. Ae a tau le mea o le talaloa, o le ogavao e tasi, e galulue faatasi uma i ai le nuu. A, afai la o le tatou nuu e galulue uma i uta i le itu lea i tai o le mauga, a, o i ina e fai ai le talaloa a le nuu, o i ina e galulue uma ai lava le nuu. Tau taofi po o le pogai lea o le upu ona ua e saunoa o le paotia o le vao faatoa faaaoga ina ua aofia le nuu galulue. O lou lea taofi. O lou lea taofi, e ese le mea tau o le paotia o le vao. E tau eseese ma le mea tau o le gagau o le vao. O lou lea talitonuga ma lou malamalama i upu o le gagana. O le gagau o le vao o le mea a le tagata toatasi. Sa ou alu e gagau le vao. A o le paotia o le vao, o le galuega fai faatasi. Ia. Ia. Paotia le vao, ua pao le vao. Aua e le lologa se pao o se tagata e toatasi. Ae a tuufaatasi pao taitasi, le tele o pao taitasi, ia ona faatoa lagona lea o le paotia o le vao. O le afua foi lena, ou te ioe foi i lou talitonuga, o le afuaga foi lena o le upu talaloa, talaloa, ua talaloa le taoto o le autepula, ia po ua talaloa le galuega po o ni mea faapena aua le... Aua e le taua se maumaga se tasi o se talaloa. Faatoa maua le upu talaloa ina ua tele faatoaga, pe tele maumaga. Masalo o le pogai foi lea e ui ina le fuaina fanua o le atunuu faa-Samoa, ae ua silafia e le nuu ona tuaoi. E tusa po o le vao ua uma ona fai ai maumaga ma toe taoto le vao. E taoto lava ae a oo loa lava ina lotelote mea o tuaoi e te faalogo faapea, e tuaoi ia Afamasaga ma Aisoli. Ona o la e ave i le taimi na paotia ai le vao ma faavae le talaloa. Sa ou iloa lava le taimi na, sa vaai lava lau fanau i le taimi na tatou taufai galulue ai i le tatou tuaoi, o lau papakalo lea o lau papakalo. A te i la ua oo i le isi taimi te i ua oso mai ia Talevu oso mai fai i lona maumaga. A faamasino la le nuu, e malosi le molimau a le nuu aua o lea sa galue atoa le nuu i le taimi e tasi. E sau loa lea o le faaiuga a le nuu, o le mataupu lea e pisa ai ia Afamasaga ma Talevu, e tuaoi Afamasaga ma Aisoli mai le faamasinoga a le nuu talu le talaloa i le aso sa paotia faatasi ai le vao. E le tio, e maopoopo mea a le atunuu i le tofa. E le pei o nei aso e faamaumau ma stamp mea o maps ma. Ia, aua o isi foi taimi ua pei foi lea ua i ai le agaga faatatou foi lea o le saili oa. Ia, ona oso ai lea e saili mai pei o nei aso ua maua mea o iliafi mea faapena, a malosi lava le tagata, ia ua malosi foi le tele o lona, o ana meatotino. A o aso na ia i lota lata vaai ma lota iloa, ia, e pei e tuaoi i le tofa, pei e tuaoi faapena i se va fealoai. Ia, afai foi e finau, ia tuu maia lena pito lafo pe afai ua tele mai oe, e faapena ona fetuunai tuaoi i na aso. Ia, e le pei o aso nei, e tau toso se manoa, ia e tau fana se mea foi lea o se faata. Ia, o la aso e fai lava i le va lelei ma le va le ava fatafata foi o tulaga o le atunuu. O le taoto o le autiapula, tusa se upu lea faatoeaina o le mea o le le asiasiga. O le asiasiga. O le tatou asiasiga o le a lafo i le aumaga. Ona faapea lea, o le a taoto le autiapula i le aumaga. Ia. A taoto le autiapula, ia a fua mai ai le mea foi lea pe taifia. Pe taifia le asiasiga. Ia. O le finagalo, o le finagalo o le Maota, ia po o le finagalo o Fale, ia lea ua taatia mai ua taoto le autiapula, ia e taifia le taulelea. Ia, ona sau loa lea te i ua faapea, tatou o tatou o samo i le aiga o Aisoli. Ia faapea ia Niu. Se sao o le aiga lena la e tu ai le tuaniu. Ioe. O le a le uiga o le tu o le tuaniu? Ia, tai oe. Taimi faapea, o le aiga lena e tu ai le vaola. Tailo i ai e eseese lava le silafia i lea foi faafofoga mai le atunuu Afamasaga, a o so'u iloa pei o le mea lena o le tu o le tuaniu. E afua mai le tala foi lea sa fai i aso la, tailo i ai i aoga i nei aso po o toe aliali ai le tala lena i le tama foi lea igoa ia Lelei ma le tama igoa ia Leaga. E punouai lava Lelei ia e atinae le faatoaga ma toto, ia, ae a Leaga ia e gaoi. Oi. Ia, nofo loa lelei ia ma fai le togafiti e iloa ai po o ai le tagata, aua o lo o tau matemate po o ai le tagata lea e faia le amio leaga. Ia tago loa lea tui ai le tuaniu. Ia, o le tama a galue, ia, e fofola atu se toaga faapena. Ia, e fofola atu se toaga faapena. Po o le a lena fofola ma lena fofola, a ua toaga lava lelei ia e tatui uma tuaniu, ina ia so o se vaimea a le maumauga e sei ae sue, ia maua. Ae te i ua maua atu, e maua atu i lona uso leaga. Ia pei la o le mea lena foi na le pei lava ona ou fai atu e eseese lava tala, eseese silafia o le atunuu, ia ese foi so'u iloa, ae pei o se mea lena ta te tau iloa mai ai, o le pogaina o le upu tu le tuaniu. Ia ona o le tala Tele talo. Tele talo. Tele talo e. So o se talo lava la ua fiu leaga e, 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 a sei nei, sue atu e maua ia te ia. Ia faapea, le a le mea e maua ai? Ia aua la e tu ai le tuaniu. A, la e tu ai le tuaniu. Ia uma na, na fai e lelei lea pito, oso i le isi pito faapea e leai ni tuaniu, ae sei atu foi, la e fa tu ai le tuaniu. Sa tatau la, sa tatau la, o lona uiga la, a tu le tuaniu pei o sona uiga faapea o le aiga e mau, le aiga e tele talo. Ia a foi pei o le uiga lena na ua faauiga ai nei aso. Ioe, a o lau faitau faanatinati atu la, sa tatau ona le avea i le, ia lelei le upu lena o le tu ai le tuaniu, e tatau la ona ave ia, ia leaga. Ae pei o le a le mea ua sala ai leaga, leaga la ua tu ai le tuaniu. Ia, O la ua sue atu tuaniu a lelei ae maua ia leaga. Ia, e se pei o lou lea lagona, o le upu tu le tuaniu, ia, e tai tusa ma le, ma le upu mau, po o le upu mau, po o le lima malosi. Lima ola. Lima ola, ia, po o le tua i le vaola. O le aiga ua tele mea. Ia, ua oo lava foi i nei aso ua leai ni talo. Ia, ae a tele ni tatou, ia, leaga o le aiga la e tu ai le tuaniu, la e tua i le vaola. Ia, pei foi i nei aso ua leai ni tatou maumauga ua tua i faiga i galuega foi lea, ia, po e fia se totogi, ia, tamaloa e, o le tua i le vaola. Ia, pei ua, a o upu ia, o upu e fau mai tua i o. Pei ona taua i lou finagalo, Afamasaga i le itula ua mavae. O lea ua tatou mai nei faaaoga tatou upu e fuafua i le soifua faaonaponei o a tatou feau ma galuega ma le tautua. Ia, a o upu ia e afua mai le vao. E afua mai foi pei o le mea lea ta te talanoa ai nei o le talomua. E mafai foi la ona mafaufau faapea, o le paotia o le vao e ono uiga tutusa ma le upu o le galulue faatasi. Pei e tau eseese i lou manatu. Aua o le paotia o le vao, e pei e tau foliga mai foi lea o se mea o se... E i ai le eseesega i lou mafaufau, tai o le ta talanoa pea. O le paotia o le vao o le galulue ua pao faatasi tagata. Ae pao lava le tagata ia i lana, i lana asiasiga. O e matau mai. Tasi le uiga o le pao. Tasi le uiga o le pao. Ae eseese mea la e fai, aua o le isi e uma ane afai pe 100 le asiasiga, ae uma ane le isi e 50, e uma ane le isi e 90 e le atoatoa. Ia, ae uma ane isi ua sili atu i le 100. Ia, o i ina la na e feteenai ai ma le upu galulue faatasi. A o le, pei o le uiga na ou faaaogaina analeila e tau foliga mai le galulue faatasi, ua pao faatasi. Ua pao faatasi, ua pao le isi, pao le isi, ua tele le pao, ua paotia le vao. A o le uiga o le upu galulue faatasi pei ona tatou aoaoina i lenei vaitau, ia, ma tatou iloa, ia o le mea foi lea o le tasi le loto. tasi le loto, e o faatasi, e selau faatasi, e talomua faatasi me se mea faapena. Pe o, po o maua mai Afamasaga le mea lea ou te tau. O le itu o lea e tau ave ai mafaufau o taumafai lava e faatusatusa mai i nei ona po, aua o le tele o mea faale-soifuaga Samoa, ia, ua le o toe mafai ona toe faia i nei aso. E pei o lena aga faataulealea tautua sa fai o le o le paotia o le vao i na ona po. E le o toe paotia le vao i le tele o afioaga i nei aso. Ua ese le vao lea ua pao. E mo se faataitaiga, e mafai ona ou faaaogaina faapea o le o le talaloa i ona po nei o le faleaoga. Ia. A. Ia. E, a o tamaiti aoga o le au o le aufai maumauga. I se mafaufau faanei ona po. A oo la ina taufai ina paotia le vao, ia ua taufai punonou lava tamaiti aoga i lea potu ma lea potu, ae eseese pao. O le isi tamaitiiti e uma le aso e leai se mea o faia. A o le isi tamaitiiti e uma le aso ua, ua tolu ana assignments ua uma ona fai. E, o se tau faatusatusaga i le soifuaga fesuisuiai e pei ona, ona i ai lumaga o le soifuaga i nei aso. Mea lea o le taufai paotia o le vao. A tuu foi la i le tulaga faale-Ekalesia, ia ou te mafaufau e faapena, e, pe i ai sona, sona ata faaneionapo ona po i tulaga faale-Ekalesia e uiga i le pao o le vao ma le talaloa. Afai o se faigataulaga, ia, ona faapea lea ua, ua, ua togi tasi le taulaga e faapea e tai, tai 10,000 a le matafale. A. Ia ona taufai pao lava lea o matafale eseese o le Ekalesia e saili le 10,000, eseese pao. Ia, o le isi aiga e tasi lava le masina, uma le 10,000. E leaga, ia ona taunuu, se leaga o le aiga la e tua i le vaola. Tua i le vaola. Ia aua foi, o le tua la i le vaola i ona po nei, o le sue atu o Aisoli, ia e toafitu le fanau, e tofu galuega lelei uma. O galuega la o maumaga na. A. O le o le eseesega lena, ia e tuu mai ia te au ia, ia na o au e faigaluega o le aiga, e tau le pao lelei la lau vao. E pei e taumafai e mafaufau faa-Samoa, toe mafaufau faaneionapo i i le soifuaga eseese i totonu o ua i ai le atunuu e pei ona ona faaopoopo mai mea mai fafo i le tatou soifuaga. Faafetai. E faafefea le agaga lea o le mea o le, o le tautua i mea sili? E, e pei e le o se taofi faalotu le mea lea o le, o le faitaulaga. Masalo o le pogai lea e ala ai ona, ona tautua lotu le mea o le Samoa. Ona e pogai mai i lona soifua tautua faa-Samoa a le i taitai taunuu mai le lotu. O le a sou taofi faa-faifeau? A, afai foi, Afamasaga i le saunoaga, afai foi ta te o i tulaga faapena, ia, o le, o le mea tonu lava lena po o le tulaga tonu lava lena o le manao lena o le talalelei. O le mea tonu lava lena tau o le talalelei, fai mea lelei, ia lelei, ia soifua le tagata i mea lelei. So o se mea na te faia ia lelei. Afai ua iloa e le Samoa i aso la ona, ona, ona fai le mea tau o le pati fataloto, o fea e afua mai ai? Afai, afai ua faia e le Samoa le mea o le pati teevao, ia tetee ese le vao ne i te i ua vaoa le maumaga. A. O le puipui ina ia lelei mea nei. A fai le faapolopolo a le taulealea pe tatanu se talo manua, ia, o lona agaga lea ia sili. A fue le suavai i o, a fue le sua i le sao o le aiga, e le avea ni fuauli, e ave i le matafai. Afai e tali le sua a le faleoo pe aai le faleoo tulou i le matafai ae tali le sua i le fuauli, ia, o se, o se aiga leiloa soifua faa-Samoa lena aiga. O mea sili uma o tuafale, po o a foi ni mea sili o le gataifale, ia, o mea na e fatili aua le, le, le faletele. E taua atonu o se agaga, o se agaga foi lea e afua mai lava i foafoaga a le Alii i le amataga. Afai ua e saunoa foi e oo mai le talalelei, ia, ua i ai le agaga o Samoa e tautua i mea lelei. Ia, ae i ai le sootaga o tatou tagata ma tua atu o le oo mai o le talalelei. Ia, e oo mai le talalelei ua tapuai le Atua i ona lava atua, i ona atua. Ua i ai le agaga o Samoa i le mea tau o le Atua. E tele te taofi ua manuia lo outou faiva faafaifeau ona o le matou aganuu faa-Samoa. Ona o le matou ola Samoa tautua, mulimuli nei taunuu mai lo outou soifua faale-talalelei, ua matou masani i le mea o le soifua tautua, lea ua outou laki ai, outou manuia ai. Ia, ou te le iloa pe te finagalo i lau upu lea o le a fai atu, Afamasaga, aveese le upu laki. Aveese le upu laki lea sa e saunoa mai ai. Ae pei ona ou fai atu, o pau lava o mea e foafoa ma fuafua e le Alii. E le tuua foi e le Alii, tuusaunoaina e le Alii Samoa faapea e leai, e leai sana meaalofa sa i ai i le amataga. Sa i ai le Atua i le amataga. Pau lava o lea, o le oo mai o le talalelei, e tau atu ia Samoa, ia o le mea sao la lea, faatutu mai la i ai a outou faaaloaloga i i, ae aua le faatutu e le o le mea moi la tou te faatutu i ai, ae faatutu sao mai. O le faasaoga la, na e laki ai i le amataga, a o le galuega o le talalelei, lea e fai ai matou ma sui o le talalelei, o lo matou omai, ia e faasino Samoa ina ia sao lana laki. Ae aua ne i faapea na laki Samoa i o i le mea lea. Ia ou te le iloa pe po o taua i lou finagalo lena mataupu pe leai. E, ua ou tau fai atu, aua e, ou te vaai i le talalelei ma le vafeagai ma le aganuu ma ana gagana foi i nei ona po. Aua ua e saunoa i le taimi ua mavae fue le sua. Ia, o aso i soifua tautua faa-Samoa. A fue loa le suavai ua fue le sua, sua o le matai. Ia, o le sua foi o le tamaitai. Ia, o aso la nei, ua tolu sua lea ua matou fuea. O, po o le, ua fue ma le sua a le faifeau. O fea la le sua sili? Po o le mea la ua o le tele lava foi o taimi ua muamua fue le sua a le faifeau, ae mulimuli fue a matou sua. Ia, pei la o le mea lea ou te taumafai, po o le mea, ae ou te taliaina foi lau saunoaga, o le oo mai o le talalelei, o le faasagatonuina, e pei o se tapasa e faatonutonu folau i la matou aganuu mamalu ma le ae faafetai. Aua a faasoa foi le taumafa a le atunuu, ou te iloa ia ua ese le mea ua alu i ai le tuala o le puaa i nei aso. Ua ese le mea ua ave i ai le faamua i nei aso. Ia, ua oo mai foi la i tulaga faamalo, ia ua fai mai foi le Malo ia, faamuamua le Atua, Samoa muamua le Atua. Ia, ma peiseai o le pogai lea o faamanuiaga, ona o le soifua tulituliloa o le Samoa e fia maua faamanuiaga la lea sa masani ona faalogo ai, a o manu na, ia sagai ane ai o le tai, ai o le vao, ai o le matafanua. Ia tanumia tagutugutu, ia faaosofia moegaluaga, o a ma a upu faamanuia. O upu ia sa tulituliloa e le atunuu i aso la, mai o latou taitai ma o latou matai, ma o latou sao. A lea la ua tulituliloa nei le faamanuiaga faale-talalelei. Ia, e le aveesea le moni o lena mea. Ia vaai la lea ua sao le mea lea na ou talanoa atu ai analeila. O le fuafuaga a le Atua, ina ua uma ona fuafua mea uma fai le tagata, ona avane lea o le tagata, tuu i ai ana faamanuiaga, le tagata. O lau gagana lea. O lau gagana lea o ou tuafale. Inisinia mai la i ina lou gagana ma ou manu, ia ma au faamanuiaga. Ia lea la ua sao lava la lau fai atu pe afai ta te tautatā la i le mea lea ua oo i ai nei le ta talanoaga. Ona fau mai loa lea e le Samoa ana aganuu ma ana tu ma ana gagana, ona aumai lea, aumai aumai e faagata i le fale i le faletele. Pei ona e fai mai e tautua mai le vao, le sami ma le vanimonimo i i galuega a le tunoa e tautua mai le tunoa i le faleoo, tautua le faleoo i i le faletele, na gata ai lea. E gata la i i le faletele. A tō la manu, e tō atu lava i i le faletele. Ae silasila la i ai i le galuega a le Talalelei. Fai mai le Talalelei, Samoa, a amata mai ou, lou siosiomaga, ona sau lea i lau umukuka, sau i lou faleoo, aua ne i gata i le faletele, ae ave la i le isi mea. Le faasaoga la lea lea ou te fai atu ai. Ave la i le mea na afua mai ai mea. Ave i le mea na afua mai ai, ae aua le faagata i le faletele. A uma la, a uma na ave mea i o, pe vaai la i le faasologa lea na ou fai atu ai. A oo foi la na, na alu atu le tua lea i o i tuafale i le siosiomaga, e toe amata mai le siosiomaga sau i i le faletele e oo i le lagi. Le galuega la lea a le Talalelei lea na, na, na aumai nei, tuu atu ia Samoa, e le o lana aganuu ma lana gagana e gata i le faletele, ae oo i le ola e faavavau. Po o taua la lau. Faafofoga la i upu faamanuia a toeaiina lea ua fai i aso nei i totonu o le Maota. Ia ifo manu mai lagi. E sao la lau saunoaga. Ia faafetai lava pe afai ne i, pei o le upu lava lea e tau le malie i lau faalogo i le saunoaga, o le laki o le talalelei ona o la outou Ia, faafoi mai foi e pei na ona ou faatasua i le i le fesapoai o le gagana ma le ma le talalelei i nei ona po. E se tatou foi tasi lava le upu talaloa. Ona o lena e fanau mai ai i totonu i ina le upu ua samo. O, e moni ua le o toe faia ni asamoga i nei aso. Ae o le mea e pogai mai i totonu o maumaga ma le talaloa lea sa talatalanoa i nei i le taimi ua mavae. O le, o le asamo, asamoga. Ua le o toe faia la ni asamoga, ae ua faaaogaina e avea ma upu o le gagana. E pei foi o le upu o le autalu, o le upu e fanau mai totonu o maumaga, toe autalu le maumaga. Ua le o toe autaluina la ni maumaga i le toatele o le atunuu i nei ona po e le faapea ua fai atu ua le o toe faia ni maumaga, ae ua seasea toe maua le autalu i le tele o aiga, a o lea ua faaaoga e fai ma upu o le gagana. A faapea o le tatou mataupu lea e talanoaina nei, ae toe faamoemoe le faiaoga e toe, e toe, le a se upu faa-Peretania? Revise. E toe review i le vaiaso lea le aso, ona faapea lea, ia o le a tatou toe, se i tatou toe tauautaluina le tatou mataupu talu ai. Silasila la, o lea ua faaaoga i totonu o faleaoga e fai ma gagana tauave, e tauaveina ai le toe review ina o se mea, a o le upu na maua mai totonu o maumaga. O le upu la lea ou te tau tuliloa atu, o le asamo i totonu o talaloa, aua afai na e saunoa i le taimi o le sola ua paotia le vao, tau fai pao uma. Afai la na tau fai pao uma i le taimi e tasi, fea e fanau mai ai le asamo? E eseese taaviliga a le tau. E i ai foi upu e afua mai ai i nei mea nei, aua e manatua le tafatolu afamasaga lea sa taua i le taimi a mavae. E feauaunaai na mea uma i le fauga maiga o mea nei e soifua ai le tagata. E ese le vaitau e timu ai Manua, ae la Tutuila. Ese le vaitau e la ai pe la ai Manua, ae timu Tutuila. E faapena le feosoosofaiga o mea o uiga o le vanimonimo ma mea uma o i ai ma le gaosiga o E i ai le upu foi lea tau o le tuiefu. E i ai le upu tau o le afu. Afu lelea. Afu lelea. Ia, a oo la i tulaga o mea na, o le tauafu, e le totoa ai se mea. E le totoa ai se mea toto. Ae oge ai laueleele. E oge ai le laueleele. A o le tau totogo, e tutupu ai mea, aua o le tasi lena upu o le tau totogo, po o le a le upu faa-Samoa moni o le upu lena tau totogo. O le tau tutupu. O le tau tutupu. A oo la i ituaiga tau faapena, ia, ona tupu mai lea o le upu ua samo. Po o o nisi lava eleele e le oa, e le tamaoaiga i mea toto, e tupu mai le upu ua samo. O le upu ua samo i lou taofi, o se upu sili na lelei ia Samoa i na aso. Na ou ola ane i le aiga Afamasaga e mau i mea o meaai. E tele asamoga. O mea lelei uma e ave i asamoga. Pe Pe saisai mai se ato mea mata tulou le faafofoga a Tutuila ma Nua. Ia ona o au na ola i Sisifo, pe saisai mai se ato mea mata mai Falealili e ave i Apia, o le laueleele e oge, e oge mea taumafa. Ia, a o lena mea, mea, ia, o mea lelei uma e tasi se talo, e tasi se atofai. La e tanu ai tonu le agaga o le faasoaai. La e tanu le agaga o le faasoaai. E talia ma le fiafia. Ia e masani foi ona o atu asamoga o se suka, ia, o se fasimoli, ia, ni mea faapena i na aso. Ae, a o nei aso, ia, o le aufaifaatoaga o lo o galulue nei, e tasi le agaga o lo o galulue ai, o mo mea o seleni, o le atinae o le seleni ma le tamaoaiga o se aiga. A oo la ina tu se mea faapena, se tulaga faapena, se tagata ua talosaga mai e fia maua se meaai e faatau. A misi la, a misi la le foai lea pe misi foi le faatau, ona tatou oo atu loa lea i le isi upu ua lea Samoa, a ua gaoi. Le mea la lea, lea ua, lea ua tulai ai nei, talu ai, ua le faatauaina ia Samoa le tu ma le aganuu sa masani mai ai, o le fetufaai, o le fetufaai i le asamoga. Pe sau faafia ai le asamoga a pai ia taita, ia ta te talia ma le fiafia. Pe o lo ta lea totogi, ia, po o le a se sootaga, ae a uma se suka, o se fasimoli, ia, o faamanuiaga na. Ia, tailo i ai, aua e pogai mai foi suiga ona o nisi suiga. Ia, a o le aganuu lava na ma lou iloa i na aso. O le upu autaluma, po o le autalu, e i ai le upu e muamua atu, o le fuli. Fuli le toaga. A uma loa ona toto le tiapula, po o uma ona toto se toaga, o le mea muamua lava e fuli. E le faapea e muamua se autaluga, o e autalu. A o le upu lava e muamua faaaoga i ina, o e fuli le toaga. Ia o le tagata toaga la ma e musu e vaoa lona maumaga, pe fuli ananafi, ia misi nei, ia ae toe autalu taeao. Maua le autalu. Maua le autalu. E fuli ananafi, misi nei ae autalu taeao. Ia, po o le alu alu lava e fai le isi pito lena, ia faapea, se leai na ou alu atu e autalu le mea lena le, pei o le manao lava ia aua ne i, ia aua ne i vaoa le maumaga. Faafetai. Faafetai tele i le finagalo faaalia o lau susuga i le faifeau mo lenei polokalame. Ia, e faafetai atu foi i lau outou faafogafoga mai, Samoa potopoto i le tatou afiafi toafimalie. Faamoemoe sa faamalieina la outou silasila ma la outou maimoa. Ia, pei lava ona tautala atu i le taimi ua sola, a i ai ni toese ma ni le atoa o le tatou polokalame, ia faamoemoe atu. Ae talia ma le fiafia so o se fautuaga po o ni fesili, ia faafesootai mai i le tatou ofisa. Afai foi e te finagalo i te fia auai i se talatalanoaga e pei ona mafuta atu ma le alii faifeau, ia faafesootai mai i le tatou ofisa i le telefoni 633 4870. Ae mo lenei taimi, ia matou te faatofa faasoifua atu. Faafetai faafofoga mai. E iloa ʻoe i lau gagana ma lau aganuu. O lenei polokalame ua tuufaatasia e le Ofisa o le KVZK ma le Amerika Samoa Humanities Council. O le polokalame ua fuafuaina e toe fafagu ma faamanatu ai ma toe aʻoaʻo le atunuu i ana tu ma agaifanua aemaise le gagana.